Oh, ini dalam ini, Pak, ya? Pak, ini kosong galo, Pak? Ini kamar ado katek? Oh, kamu nunggunyo, Pak? Kamu inilah nunggunyo di pojok. Yang lain lah kosong galo. Ini lah lamo, Pak, kosongnyo ini. Ya lamo. Kosong karena apo? Budak-budak balik. Budak-budak balik. Dak. Covid ini. Mahasiswa ni kan ini, Pak, ya? Mudik galo, Pak, ya? Mudik galo. Kuliah online itu, Pak, ya? Heeh. Ini mun bawah ni malam nak tengok rame. Budak-budak. Mana urusnya bukan aku ini, insannyo. Dia ni pergi tadi. Kamarnya ada berapa, Pak, ini? Banyak. Nah, Pak, aku pernah numpang ke WC belakang itu. Nah, oke, ini. Kalau yang itu dari Pali, dah lamo balik. Ini kosong galo ini. Ini ada sikok dari sini, dari Jambi, gemuk. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.